Pag wala akong nakitang mga highlight mamaya ha. Yung mga low lights lang, low lights. Pagkit ba ako dyan? Pag umupo ka, yes. Tusog mo na lang. Naka-wire. Bantay ako eh. Siya mag-edit. Ayan, hindi pa ako dito. Oo ata. Hindi ko alam. Naka-wire. Okay lang yan. Sige, kami na Pag lang. pumalo yung open. Kami na lang mag-a-adjust. Bawal kayo mag-serve dito ah. Ay, sorry. Ayaw bang receive yun? Taas kamay!
San Arvin. Walang trophy. Renson Lloyd. Sadya yun, alam namin. Nice one, Alvin. Go Lloyd! Go Lloyd!
yung shoes niya. Bago na naman. Go, Lloyd! Go, Arvin! Nice one! Pinsan! Nice one, Arvin! Nice serve! Go, Lloyd! Go, Lloyd! Outside! Nice one, Alvin. Nice one. Nice one, Lloyd!